Cubo yang bulek-bulekan. Amak patang tu petak-petak lah. Amak. Iyo. Petak-petak. Ah, lah. Ah, ayo, yo. Moko-moko apo manga ko nak? Kama lah bang dia? Bang. Bang. Ayah. Ni bang. Manga yang galak-galak? Bahasa Inggris. Terus Inggris galak yo? Iyo. Ado bintang-bintang, binatang-binatang dalam, eh. Iyo. Iyo lah. Iyo, buaya. Ko Suli namo tu. Suli naga. Iyo. Ado Jup kan namo binatang. Ado Wahid. Iyo, ado. Banyak namo binatang kan. Wahid. Iyo. Raffi. Nicholas. Safrizal. Tadi malam deh. Bang, tadi apo? Tadi kan amak samo ayah ado ka apo deh? Ka pacah. Ka pacah tu? Ka pacah. Tu. Saya samo ayah saya jokok deh kan. Ha. Jokok. Jokok. Tapi rokok tadi ado merek eh, Kak? Ah, yo, ah. Rokok dapat, tidak apa-apa dirokok, ya. Rokok dapat, tidak apa-apa dirokok. Dapek rokok dia. Rokok ampek tapi. Oh, rokok. Ampek rokok deh. Tapi amak tu rokok nak. Amak yo tu rokok. Untung tu amaknyo. Kok dapat nak baa nak? Tu kok yo dah. Tu kok bang asal yo kok. Amak nak baa rokok. Tapi tapi amak nak. Ah, betul. Tapi amak nak. Kok yo ah. Tapi nak kok tibo amak leh. Baa apo iyo bang? Apa? Tahu lah. Kemana? Kok hilang itu? Tapi amak nak. Tapi biar kok tibo amak. Lama ya? Manih, iyo manih sih, Pak. Cubo masuak dalam iduang, Bang. Ah, cubo iduang, Bang. Eh, Bang, ya. Cubo, Bang. Apa aja, Bang? Iyo, cubo. Lama. Batuak lah, Bang. Pura-pura batuak. Mati dah. Sakik. Yo lah, dio pandai, yo. Cubo yang bulek-bulek, ah. Amak patang tu petak-petak lah. Amak. Iyo. Petak-petak. Ah, lah. Ah, ayo, yo. Moko-moko apo manga ko nak? Piak. Caliak anak ko, ah. Anak baun ko. Ko apo tu? Ko gara-gara kau ko, ko aja jo anak mokok di depan. Ado ndak masalah sabananyo ko mokok ko kalau lagi jungkir baliak, eh, makan ka punduang ndak masalah. Mokok, la ilaha illallah, Tuhan. Ado, Pak. Oh. Api lah, tabanggang ko tu, ah. Aduh. Mokok. Mokok. Indak, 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 indak. Lah pandai urang nahan tadi deh. Sakik, Bang. Ado nan pandai den anak murid ko. Karano nak pandai, nak pandai. Den lah latihan maaja anak murid ko dah. Indak masalah latihan, ka kau ko caliak, kau. Aden jo mamanusia bengke, aden jo. Nah, udah mau aden ka nama unda tadi tu. Eh, ka tanggi tadi. Apa style, Pak? Nah, itu. Tadi lah ya, Mak. Yang bulek. Apa yang bulek? Dah kau main kok manga di pala pejo anak mokok ni kau ngai sudah. Kok. Mar pe kok tadi kau. Di ma pe, Mak tanyo ka. Tapi tadi Amak nyuruh kok tadi. Iyo, kalau main pegang tu manangih taruih, manangih taruih. Ndak elok tu kau nak, iyo kau tu salah kau mokok tadi aku ah. Indak itu doh, Da. Aden tadi bapasan ka anak balian amak okok ciek. Aden, Da, kalau sahari nak mokok ko, ah, sasak angok den. Jaleh, Da. Iko ciek, okok dapat. Okok dapat, okok dapat juo ciek, ah. Badan tangan. Ai, itu balian. Tapi kan elok, Da, ah. Tapi abih nokok tu, Bang. Iyo, iyo. Bang. Cubo mak yayah ka balai nak baa, cubo. Mati ado murid nak mereka dah. Yo, kita mau baa. Itu kalau sakik ya. Ndak masalah. Oi, ko baa sabananyo ko? Yo kau jan mokok depan anak. Kato ko Ko baa ka baa, dah kan udah bisa lo manunjuak, bako aden jo nan kanai. Ni ko yang Jo aden takuik lo, takuik lo. Eh, apo baa ko yang depan wah. Yo, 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 mau sih lah, awak kalua leh. Dah, baru 4 minit. Bang, manangih, manangih. Baa sih dah ko. Hasil didikan udah ko. Tapi kau mo. Mana? Tadi ado mokok ya, Bang. Aden mokok kan bisa udah tunjuak. Jadi munculnya dia mokok kayak dia jalan, Bang. Mau ado jadi bangun, jangan dong. Mana dia apa macam? Cuci lah, yang kuat deh. Kalau benda tu, yuang amak kana nguruih, yuang-yuang ka kaduo ni, kalua lah. Aduh, lah itu dong. Ado nak talok dong, ado. Kau dapek baca kayak je. Ini pandai nak tu, tu lah nak. Ado lah pandai muda nak tu. Yo, kalua lu lah. Orang tampan nang julinggih tu surang. Tapi nangih tu deh. Kalua sampai dengan tak ni kok. Wah. Nah, jadi lah. Kau udah pandai nak, kau bagak. Kalau ado sayang ka Yona, serius sayang, sayang bana. Sayang, sayang lu dah. Tu mangko ado rela dan dia, iya. Anak salah, dah bela taruih. Anak salah, dah bela taruih. Aden lah udah suduian tu. Yo, dia nak tega sih. Cik kau. Besok nah, pun dia. Ado jadi nak mokok, kau nak mokok eh. Apo ni, Kak? Mau baju kau banyak nak balian, tapi ko ni nak kau pakai, ko apo kena-kena ko? Apo nak udah balian, nak do udah balian, cak lah, ayo. Ko lah. Sampai episode barang, iko baju dia. Sampai live di panggung, iko je baju dia. Tujuan dia mah maniko episode kuok dah sabalik ko. Jadi urang nak nio tu, itu sebenarnya tujuan dia ni. Ya. Ya. Oh, itu jangan deh. Ya, dia nama HP dah. Main game aku. Ya. Iya lah. Game. Keluar game. Main game dulu ya. Api, api, api lah. Anang di lembai, bah, kaba. Iko dulu. Apo nan ka buka dalam game tu? Ang alasan nan ka buka pohop, pohop, gapo nan pohop tu? Samo jo ayam utak, eh. Tapi dek kau UG ilmu sekolah SMP ilmu. UG ilmu. Jadi pakai itu lah, sabuik. Main game Free Fire nyo. Ayah ndak buka peluang, Pak. Bilang kan. Lakak lo ang leh ko. Di mana lu tahu? Ambo. Di mana lu tahu, Bro? Kau lagi tahu, ya? Tak tahu. Udah, coba buka kan ada tu. History sinan tu. Ku lah galak. Ada masalah kok, kok anak dah. Campak rokok tu, lu ada pengen ngecek serius, ah. Rokok mahal ni, dah tu dia. Ngabih lah lu. Tu sandi Pak dalam tangah-tangah tu. Ini tadi sandi apa ya tadi? Ada kekerasan dalam rumah tangga. Ada kekerasan. Kekerasan. Mak, apo jo jangan la ilaha illallah, Tuhan. Apo tasandi? Oh, tasandi memang terang tadi. Tasandi ya. Tasandi, tasandi. Nyo peren dah. Iya. Mana tahu deh. Iya, dan jual sendiri mah. Ya, dan jual ada. Iya, bang, jual PUBG, PUBG. PUBG, kau apa yang kau apa kau canggih mah. Dah buka lah. Dah itu buka kau. Apa lagi lah? Dulu lah ada kecil. Ada kecil buang lah anak nu tu juga. Nak digugur digadang ni tadi. Payah. Oh, anak tu laki den tu yang sabalun itu lebih ganteng pado uda. Ai, ko lah bukti cinta den inyo. Ado ndak, den kasuan begini. Ko nak sayang jo kau, nak nio den do ka. Kecek dah nio den, Uda. Uda aja dulu waktu mudo dah, di ma tak ganteng dah bibia dah. Tabah cilalek gadang, lubang bulu iduang je pado ko, ha, ha. Lah bauntuang Uda den tarimo. Tapi kan ni lah. Michael Jackson ni pernah jo den no. Di bawah lima jana, dah, den pandai den model tu dah. Lah jadi ah, den. Diagiak nak amuah, dilakak malawan. Nan uda katiko den mariak, uda bela taruih, uda bela taruih. Yo nanti inyo nan ka manuan wak bisuak. Manuan anu manga, manuan anu wak? Yo, manuan anu nan patang. Dak, den maningga den kubua diri den surang. Ndak paralu den anak model tu doh. Tu masalah bagosok patang, iko membek, iko ya, den tu. Iyo kan bisa uda manolongan den. Den tiok hari den surang eh, den manyasa ka tangah aia tu. Bajalan den untuang lah, samanjak awak live di panggung tu tabali dek awak Honda. Mau uda ndak pandai bawa Honda, akhirnyo den kawanan, den nan bawa Honda. Dek den bawa Honda, uda manyuci. Tapi kau pulang pungguang tapi. Tulang pungguang aden jaleh batino, aden lo tulang pungguang eh. Mamasak aden, manci pitih aden, ah, guno dah leh. Yo, kau tu hebat, bisa sado aden lengah ciek latihan. Sudah main je salto, dah pandai dah. Kau bang, jual kau, leh nak jaleh hebat lah tadi. Tapi jual macam aden. Bia lamo durasi eh. Oh, model tu sudah kau kurang lah, oh, sudah, oh, kurang. Kau macam cakap je depan anak. Dia terang ah. Iyo, den lai lo sayang dek anak den dah. Tapi kalau lah mancaliak anak, Bu, tah bara umua, Bu, 8 bulan lah pandai nyo mokok den dah tu ah. Yo, mancaliak kau mokok tu sadang lai kau mokok jo. Kau den pulang pasa, kau imbau jo. Den mandi, den selesai deh tu ah. Kau sadang mandua. Dah, dah, dah. Kada, kada, dah. Dia terang tu, bisuak ubah dia tu. Jangan lah. Lah, lah, biar deh. Endingnya dah tahu deh. Endingnya tu, endingnya dah tahu. Ending, ending.